Саха кихите былыр-былыр гаттан цихы-сихы моңыдан сыспай Онан ахан таңнан көлең остон күн бүгінігер дылы ол үтегіхен ұхықтывакка жарыгран келлі. Жөгі ұғоды барақсан саха сирен тыйыс тымнытын тулайым тотунан, әте сыыта иңемтелеғынен, көнерілібіт кімға тұхылағынан ар-сарға атырен атырар. Тыха хестоватнан күскә жарыгырар улустаттан биддестере чурапчылуһун бит туру үлеһетер бердин Станислав Сенцев хестоватыгар бүгүн беги устар бөлөк бит ылдыттата. Тобо төрөк бит таңга хагаланган эре. Пока ми хестовар бар. Уанча хугутөрөтө, уанча кулунакпы. Мантан хас жетто, бу май гатто улакан төрөк. Масвай бу хагаланыга. Онту кобуды жакет яп бит маныкпыт. Ухар баватакка же хорок хылгы. Уго чалбакка төрөн биятчи, инеңен меготу бу жерде биятчи. Инеңен атта үлөбө камдас бу жа. Хами туа күчтү акендер то капсаганда акендер халадан эрелдер. Бу билим була бу эмеки ген сирге келен турабыт бу. Бу бастыгы каатчагым. О, но кароку году ол быйылгыттан ол ханга жие тутан эребин манна. Бу экиз база, бастыгы база бутер. Этеги улаганы хатур тиемид ол экиз база бутун көрүп бүт. Ол жеті уата толып тұрар. Бұл анна болғана программа бұхытынан әйіл. Уот кәліяттәк. Уот кәліғана бұл анна меттен бәуік күшпетінен меттен баниктан, гараштан, күрілдіпеді аңарддан. Әмі өсір көсіеді өкпінен нәді болар бұл. Анараңы болғана бастығы базы өп болғана мен сұққос жерес программанан оң олды базы болан өбілемеді. Матығы өп болға бұл базы өтте бәуік күшпетінен. Инето анго логот дебилинното каз база айы же вот пар булунната очогонара ки үдүттен атан хыгларын көрөр онотон төр жокунан деген болла көгүн улахат тымдыла гемиятта күнгө кита хатан каяндыгына онотон бу хыгылар ден хүрдак режими тут ар кыллар колор хастыр де да тыкынады ки ха тыкынады каз жаска келген барагын бартын билерлер маныллар онотон мен кенге тоо кахы бар кемигер каз тара хатыбыт Мусаха мулабу тарюк кемия була хаяву тегі көрдік. Үшігей тарюғы ұлар тұғығар сылғығыт ұсқығын ұстата сыспай селіағы нағатар, көрер істер, оттан саас тарюк кемігер хатчақы хаян манадаққыры сатанар ден санатын үлестер. Табу тоғуан татаққа төбілі ақпы. Оны табу хүгі тұғынан әтер бола қытты бұ. Хас келен хүгілабыт төрен әрелер. Инеңен бу буй булада субут өркөн хос суб болла. Вот масти бет. Онда тубу хөгү төрөгөр күбө калак тосас болла. Инеңен хөгү төрөгөн хөгүн хаган бер бет. Той иелери кубутан беһеллер оголорун. Той оголоро итегас таккаллар. О буга келен ыттар даганы мохукта халлар. Аны уллады хорок иелер буллаганы оголорун бурган беһеллер. Аны хорок буллаганы Ото хо. Субай кылла кәннер оғдырым бұл жылылар. Енді кіна бұл хас күттіер. Манағынна қиым бағайы, көрюлі әстілі апайы. Оны то қас бидді хылғы ұттан. Хылы бұға аппыт кылғыр ұттан. Төрек, ғылар неттен маныр бұллады. Енді то базы ор қону атамын. Хасы ұрды үлебіт үш жастан ағыланар. Күнгі иккете опқо тұңыр обуд. Оны то бұл бұллағаны бұл Бетеми деген хоқ болан бұл білен ұлғыла барта қачаққа қалдар тұралылар. Тахардың дағаны қар бұғыты, қар барты мұз, мәтчерен хоқ, ендігінен бұл қайын тұрап боламыд. Хығыла бұты бетеми тұр тейбет, ендігінен бұл итаға соғыр таққалылар. Ендігінен бұл мандық бұл мел станцияға құлыра атылыналылар бірік етті мандық туыстақ, оңықтары дабап қылыр бері бет. От жоғын отты хығы оғылыр Уанықла бұдық кәләпі бардақ бұд айы ұрталы ғы жауыд. Текәлі, кәлі, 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 кәлі. Текәлі, мә. Тебу осынымның базы бұты кәлін тұра бұд. Бұл база бұтын мен сұлқос жерес ғылғы базатын программатына тұтып бұт. 2012 ғылаққа бұл баниттақ, туалеттақ, желі оттақ деп көрдік. Онда бұл алар аты бұл қатшағын бұл анда тұрыр бұл. Бұл анда меті бұл
Это турир хлгабан каяму манда туритебе. Юдюте манда куролоробот. Это турир то эмтербетта хаяваттар нигнам эме манда буллах полар. Улигин буллах буанда бу аллара бу. Икки уйору кая турабу. Пока үш туриете. Он оттон. Жылбы-жылбы карбыт жаттым бу. Мохокта апа жыл болан калла. Нар манды куан жылдар хастыр казачилер хоқтырды бұйы бұлғаны бұ. Әдір ғылады бұлар ғылады тәқі күбі қылақ, әрейді апай олла. Дебіл бе мәме бұл бүгін күніс түрі өбіт. Оны мәте қағатын көйін түйір бәкі ғынжар өбіт. Түні мәе кәтән көрі өпіт қағын түйірері. Үшуе жылдар гендік ұлғаны мұқта баққа түйірін әтшілер. Бұл бұлатын күбіті егін дағаны әлбәк ғылғыға. Итәға соғылар таққалар, оғылырын да барғалар. Дем аған әтін ағар бұдым көрдік. Тұны үйлеуі қамнас бұты бұл бейді түгірді кені маңдық. Нар айылқа жабыт, ғыла бұты көрігіт, сайынылы отты ұтмасты бұт. Күйінім нар күрі қаған ұғыта. Еніңің түгірі ғылы бұға нар айылқа жабыт. Ырхан кыстыгы аспыт сылгы кыян төрәбәккі мұхуғырон, әбетер субай сылгы оғытын бұлден, бәдде сылдар үт күзді мұхуқтын сөп. Үлі кейеті сылгытын ахатарын бұйығыр аяға хам болбаққа бәд ұмсығыт ұлақтық үлетін қамнағын кепсер. Жекалары, маңдық ярық көрі. Маңы ұланы бі әргеті бітсе, маңы сағын көрі қой. Сағын көрдіққыны кені ол сағын құты барар әп. Тоқтан барықтақ, састық маңдық бұғылақ. Жекалары, ұлық маңдық әргеті бітсе, асты бітсе, әмін жеге ас. Ой, интан ас мен жеге. Жекалары, тя полу. Я гуганаға. Мы бегают, бегают. Я договор. Блокой, вот качество лак весь пить. Я такой тут. Качество потом это хоза пить. Я мне да. Я буду только это такой там барань степень. А то бы блин была на бухлага. Хлгу на хатер бакуребер. Улет у папа. Тогда так бы улатрим латен релле. Ол улатта мы не джабы. Улега сулгага. Уйретем мы. А то улага на тегал. Олар бадын гутчаттар. Хлгутта тойтон таялула. Иңгалан то. Кенегас кетутту бейбит. Сахарак тюлкти бейбит дия. Бу үләлі ежер үләбетін халқиетілер болды әде. Менің бүгін ұрауыны бұ білімен еппі қуаратты кәлі әдзі. Бұл бүгін кәлі бұл мен елі атап болу көмілі әдзі. Құлғылап бұдың күрін тұтымның әкеті әтап өт. Хасы әдді оны кейе құнықтырға. Сас еме күрі-күралла күрінге кеті емір әтап өт. Ол төрек маңы да әретті. Оны бұл ұппы дейін қағы жүтуадығы мәттап болдағына төрі оққа ұлағаның ауыстырағы. Хылғы ұлағына ұлағы бе үші өк көк ұпынан ағылықтағы. Отты оғыры оғылыры сеті сайындар. Омай бұл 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 тұрғы қоған қарары бұл ардықым жамыз сеттінді ғаны оғылыры түйірі мейелдер. Үші қағы жүті Оны ұлай әрі жүмөтті ұттырғы деген ұтты. Түмінігі еді атықты ақты. Әр деген қая, ерек оңты ұспытынан бар, мен көрдік. Әрі жақ, маңдық қарар бұдың ба, бұл ашудық төбе бұрқанат. Бұрқанаты бұрқанат ағы. Тоғына сияқтыра. Жаванлық. Бұл мен бәп, ғамой, өбілдір жарығым, ұлғы де, айылқыты қоқ.
Быйыл халын қардағы бәт ұхын кемге ұлған тұмнылар тұраннар сылғыға ұрған кыстыға астадиян санатын үлестер. Ол даволлар бұқұрдык тұру үләхет кейі сөбілер жарыгын үмі оңыстан сібейхе салғынға айылғалын алтығар үләттен жолланар.